Puriani Tuhata diamu amanami dotinanami nadong di joron itu haton suak songoni nang ruas ni huriata namando hoti secara live streaming sian wilayah saya 110 itu manang ni dia be nasida tapasada marohata tak mulai ma pertanyakan wilayah tapasada ma martang yang nahohom mahita. Amin. Marende mahita sembuku ende nomor 564 ayat sada rodi 2. Asbe marohat di Tuhan debata, las marohata di Tuhan debata, las marohata di Tuhan debata, aroroani hagogoni, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manang hitao. Marhite-hite guarni debata ama, do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondil perbadia, na tumapalangit do tanoon. Amin. Berdengan bahasa do Jehovah, tau partano batuan di hari hagogotan, jala ditanda do akka namarhaposan tu ibana, haleluya, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata paragogo na suatu dosan, nasok ka jalan nabonar, dialohodo akka naginjang marroha, jala dipatimbo hodo akka naserep marroha, alani upang idohami tuho, saramoti mahami, unang ginjang rohanami, alay tugu-tugu mahami marhite-hite tondim, asa unduk, serep, tobok, jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sembuku ende 747 ayat sada 22. Dalam nama
epistel di parpangingata bornginon tersurat di Yesaya 75 ayat 4 rodi ayat 10 tajahama marsikap sori dok hamuma tu akka parrohana tahutan firma tondimuna unang hamuma biar idama de batamunai romat martubolhon dohot mambaloson rodo ibana tongon paluau kamu buhaan na madisi mata ni halak na mapitung jala marbinege bahenon na pinggol ni akka nanengel marhajingjang madisi halak napakpang songon ursa jala mariaya dila ni halak nangungu ay marbuhal-buhal ma akka aek di halongonan jala sungai di adaran jala tano hasang situtu gabe tao jala tano bakal-bakal gabe permulaan aek diinganan na pangulunan na nasay laon tubu arung dohot tolong adong uhu disi dalan marlobung dohot dalan nabolon natargoar dalan nabadia dang jadi mamolusiani halak naramon jala nasida napunasa manang ise namandalani dalani gari akanaoto dak tagabon lilu dang adong di sisinga jala nasotupa boluson ni binatang panoro manang jupang disi jolma akan na pinalua merdalad disi jadi mulak masogot halak akan na pinalua ni Jehovah jala mariaia rotu Sion jala halalas di roha salililirengna di atas ulu nasida dapotan hilas dohot las ni roha nasida alai mapurus ma anggo arsak dot hoi-hoi ido sahatna martua do akka na tumangion hata ni debata jala no peopsa amen marende maita siam buku ende 740 sia ayat sada 2.
Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa, Bapa di surga, ya Tuhan, Tuhan Yesus, pertamiangan wilayah malam ini Tuhan berkati. Berkati jemaat-Mu yang beribadah dari rumah, dari ruangan gereja ini. Berkati semua jemaat-Mu yang beribadah secara live streaming dari rumah mereka. Berkati firman-Mu ya Tuhan. Berkati yang menyampaikan firman-Mu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak. Kiranya firman-Mu menjadi suluh dan pelita di dalam hati kami, dan nama-Mu terukir maha tinggi dalam hati sanubari kami ya Tuhan. Bapa di surga, kami mendoakan setiap insan jemaat HKBP Pasar Minggu ya Bapa. Berkati rumah dan keluarganya, berkati juga pekerjaannya, berikan kesehatan. Kiranya mereka ya Tuhan semakin dekat dan selalu berdoa kepada-Mu. Bapa surga, kami mendoakan semua parhalado dan hamba Tuhan di gereja ini ya Tuhan. Berkati mereka dan seisi rumahnya, berkati pekerjaannya, berkati juga keluarga seluruhnya ya Bapa. Berkati pekerjaan dan berikan kesehatan. Biarlah kiranya seisi rumahnya mendukung pelayanan yang makin baik kepada Tuhan. Bapak surga, kami mendoakan anak-anak yang Tuhan berikan pada setiap keluarga. Kiranya Tuhan melindungi mereka. Biarlah mereka semakin dekat dan semakin banyak beribadah kepada-Mu Tuhan. Bila mereka sedang mencari pekerjaan, Tuhanlah kiranya menunjukkan pekerjaan kepada mereka. Bila mereka Tuhan sedang mencari jodoh, Tuhanlah kiranya memberikan jodoh yang sesuai dengan iman mereka ya Bapa. Bapa surga, kami mendoakan ibadah minggu besok ya Bapa. Di tanggal 5 September, rumah-Mu yang kudus, di hari-Mu yang kudus ya Tuhan. Tuhanlah kiranya menggerakkan hati semua insan Kristiani di seluruh dunia, dan terutama khususnya jemaat-Mu HKBP Pasar Minggu Tuhan, untuk datang beribadah ke rumah-Mu yang kudus. Bila mereka Tuhan beribadah dari rumah secara live streaming, berkati jugalah mereka. Kiranya Tuhan makin banyak altar-altar kudus di dalam rumah tangga ya Tuhan, semakin dipermuliakan nama Tuhan. Bapa surga, kami mendoakan ibadah sekolah minggu Tuhan yang masih dilaksanakan secara Zoom. Bila kiranya Tuhan, para orang tua dengan senang hati mendampingi anak-anaknya, untuk mereka anak-anak ini akan selalu rindu dan berdoa beribadah kepada-Mu Tuhan. Bapa surga, kami mendoakan para pimpinan negara ini Tuhan, mulai dari presiden, menteri, gubernur, wali kota, bupati dan camat sampai RT dan lurah ya Tuhan. Berikan mereka kekuatan dan kesehatan dan berkati ya Tuhan. Kiranya mereka dengan sungguh-sungguh menjalankan tugas dan setia dan selalu bercermin kepada firman-Mu dan perintah-Mu. Biarlah mereka takut akan selalu kepada Tuhan di dalam menjalankan tugasnya. Tuhan, kami mendoakan jemaat-Mu yang sedang sakit, yang sakit di rumah dan di rumah sakit, yang mereka menderita berbagai penyakit maupun yang lama ya Tuhan. Tuhan adalah, ya Tuhan, Engkau adalah tabib yang agung. Ulurkanlah tangan-Mu kepada mereka yang sakit, yang berseru-seru dalam nama Tuhan untuk dapat sembuh. Sembuhkanlah ya Tuhan dari penyakit mereka. Bapa surga, kami mendoakan situasi corona sekarang yang membatasi ruang pekerjaan dan kegiatan kami Tuhan. Sudah berbagai upaya sehingga kami dapat terhindar dari virus corona ini, melakukan prokes dan vaksin Tuhan Yesus. Kiranya berkatilah setiap vaksin yang disuntikkan kepada setiap orang jemaat-Mu maupun untuk seluruh rakyat Indonesia, sehingga kami Tuhan, kami dapat kebal dan terhindar dari virus corona, sehingga kami bisa kembali bekerja, beribadah lebih baik dari sedia kala. Ya Tuhan, kami sampaikan semua tubuh, jiwa dan roh kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kiranya Tuhan bungkus kami dalam kuasa Roh Kudus. Bungkus kami Tuhan dalam kuasa darah Yesus Kristus. Ya Tuhan Yesus, ampunilah kami dari segala dosa dan kesalahan dan pelanggaran kami Tuhan, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Terima kasih Tuhan, kehendak-Mu jadilah. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.
Marende meita sian nomor 731 ayat 1-2. Sini rohama di hamu doho dame siat Tuhan debata mata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhata kadongan saha porseaun barita nauli di parsaurata di boronginon ima nadienet sian buku ni Jakobus, Apostel Jakobus biddu 2 mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 10 dulu. Songonom mahatana tapai huti hukma tangihon hamu ma alia kadongaku nahina holongan dadi pilih debata akan napugus di portibion asamamora nasida merhiti-hiti haporseaon jalapanean di harazaon na pinar baga-bagana tuakan holong roha di bana arai dileai hamudo napugusi da akan namorai na paporsuk-porsukon hamu jala nama narat hamu tu paruhuman dana sidado namangitsahi goar nadinggani naung digoarhon tu hamu sibahin nadinggad do hamu atong modo marguru tu surati diulahon hamu patik rajaon haholongi dong ammi dotson dirim alai mulu sidabuhi hamu na mangulahod dosa do hamu disi gabi dihumi patiki hamu songon pangalaosi ayaw surad diraduti zolma sa luhup patiki alai tinggang dinasada nung agabe parsala ibana di saluhuna ay ibana na madok unang maho mangalakuk lau sibana do madok unak ko mabuno asa mo lo so mangalakuk po alai mabuno do tong do pangalao si dipatik
dinasahata dohot udaw muna ingot hamuma si humod do hamu bahenon ni patik haduaw ni ay uhum naso marasini rohama tu naso mangulahon asini roha namonang do asini roha maralohon uhum ima saha ne turpukta kurian itu hatta hamak kadongan saha porsyaon barita nauli surat ni si Jakobus dihita pala di Bornginon 5 na pinasahat ni Apostel Jakobus tu sudah halak nong marserak di luar ni Jerusalem uzui ima akahalak Kristen na marharuruan sian halak Yahudi dohok naso Yahudi adong tiga hal apalah odolan ni surat ni Apostel Jakobuson babua na sotar sirang do parulaon ni zolma sian hapor siaon daktar sirang hadirion ni hapor siaon ni sian ulon na songon akan hapor sea tutu nang dijalo halak Kristen dakta jalo sahat tunuang na ginoran na teologi amal ima na mangodolhon seolah-olah ala ni perniulan pabahenan perbuatan tuhaluaon jolma daktar jalohitai alai daktar sirang ulaon sian perbuene hapor siaon idok main sada unok ni surat Apostel Jakobuson iman na di bidudua ayat 10 pitu didok di sisongonon ay hapor siaon ipe songonido anggo soadong pangulonna nang mate do hadirionna molo soadong pangulonna nang mate do hadirionna hamak kadonga sa forseaon marhide turbo jamita Bornginon adong dua paddohat dison napugus do namora naksalah hita mangatusi perjulu taringot tuturpukon unang seolah-olah enom mangarpini napugus mendiskriminasi akan orang sada tudo saddo paddohanon napugus manggobarhon akahalak na porsea na majako Kristus namora ima akahalak naso majalo Tuhan Yesus di tonga-tonga ni portibion di tonga-tonga ni hanguluan na langsongonima nang parangai terida nang dingulu si kanupare asa mulo didok dijalo akan pugusido ninna ima akan ulu majalo Kristus jalana terida pangulaonna majalo Kristus Yesus song sipelua ala boa sudedo pogos jolma di dewata. Tidak ada yang kaya orang di hadapan Tuhan. Alanido naging orang dari son ima miskin rohani dan kaya secara rohani. Sotung itorlau rohata na nidok nga tuhamoraon perdagingon manak tuhamoraon perhebengon manang secara materi di tonga-tonga ninguluon. Dangi tetapi miskin secara rohani akan amat jalo debata hidup baik didok dijakon akan pugus hidup alai justru nagino barhonna akan amorai ima nasu ulu majako Kristus bahkan dapat nasubui pataridahon nang dijako Kristusi merhite perbuin ni pangulaon na didok nga diturpukon dakterida na perjulu didok holong ni roha sebagai sang nguluna. Kabi didok ma di ayat walu
sibahen na dingkat dohamu atong molo marguru tusurati diulahon hamu patik razaon haholongi dong amme dotson dirim alanido parjolo hamu kadonga sa porsiao juzo ni turpokot tu hita ima buharo sa gabe sudi hita gabe halak na pugos nama jakko Kristus don nama jakko Jesus songo si pelua jalabu imba patara di dahon ngulu songo kalak na porsea di tonga-tonga ni portibion hita hidup ben akan mengenang pikir mulu didok miskin secara rohani di batu duhonido uas ni roha sihol ni roha maradupot Tuhani dohok mangulahon segabe songon akka na porsea di Tuhani dangadong besi diskriminasi dangadong bisi pengkotak-kotakan imana dok ngai turpukon dangadong berisi sidai dabuhi dangadong berisi kasih na berpilih bulu dangadong berisi nama mereng-mereng halak nga dohot akka lanna asing alani ido molo naung dijakot zolma sian hapugusun ni zolmai di partot dionai majako Kristus song si palua di bagasang ngulon gabe takas nak pemasa baru kilo disi nak pemasa haguturot disi nak pemasa hagaorot disi nak pemasa kana masa di tongan ngulon ala di baduruhon ido holong di rohana tutuhani ido nagin oranna napugus alai gabe mamora ibana di Tuhani napaduahon molo riware di son akan namora akan manginang nima justru namian di bagasan panulakon songong ngulu ni akan aporsea naso mian Kristusi di bagasan ngulu na justru yang lahir dan tumbuh di dalam kesembuhan gabe mahala na ulu marnina dinabuhi na pilih-pilih kasih pilih-pilih teman melihat orang lain orang yang seperti itulah yang disebut di sini kaya tapi dia miskin secara rohani dia berlagak seperti orang kaya tetapi betul-betul dia adalah miskin secara iman dan secara rohani. Allah saya tubuh disi kesombongan tubuh disi kapartahitahiyun nadinggan tubuh disi kompromistis atau berusaha melakukan kompromi yang tidak baik justru tidak mau melakukan tindakan kasih alani do patuluhut diturpukuron dung hatorangan taringot tu miskin secara rohani kaya secara rohani didok mariaya walu do ayak siak kamanginang songo dia maparbuini nguduni akan aporsea ima patik holong sipatak kamanginang dakku boto malumangi hutto nakka perdebisuk pakar-pakar psikolog didok gosongonon dang bui halak makkaholongi donganna mulu subuh di haholongi dirina dohot sitong bahasa ini memang mungkin terlalu tinggi dang bui halak makkaholongi halak nasing mulu subuh do dihaholongi ibana dirina
doho sitong. Ta coba jauh tarinung ko padohane. Ini harus butuh penggalian pemahaman. Coba ro merenukkan padohane. Jangan-jangan tutu atik nasota huhalong itu diriku. Dang bui hurazai pamangaku, dang bui hurazai diriku, dang bui hurazai rohaku, dang bui hurazai pikirakku. Ya, daku hakolonge. Kadang saya asal bicara tidak mengasihi saya, sehingga membuat saya tidak mengasihi diri saya. Ai mulo salah pamangakon naso haolongi di bana. Mulo salah pikirakon naso haolongi do pikirakon. Atar songo si panganor rupane ngabinoto dang bui anlangon si panganoni bebe romai talak batak madoka hedok tahe mate mangal langin nato atau ima mate mangal langin na bah na itu tudui berarti dang daholong iwan ririna dang daholong iwan dirina. Jadi saya bisa menerima ini. Kalau para psikolog mengatakan itu tidak mungkin orang bisa mengasihi orang lain tanpa dia mengasihi dirinya sendiri. Mulu bui dui holong naso pinangido ni Kristus nagin orang na holong agape. Mungkin lain motivasinya, mungkin lain keinginannya, mungkin lain tujuannya, atau mungkin meraih prestise dan lain sebagainya. Alani do parjulu mulu didokon ikon manguluhi dari bagasan holong nasihat Tuhani iko buru tah holongi jumulu dirita asabui maparbuihon holong nak tuakan asing pe. Ya. Ala holongi parjulu dakyari holong di halomo kolongi roha nasudinggan. Kasih itu selalu berpikir dan melakukan yang baik. Tidak ada yang tidak melakukan yang baik. Kasih boleh orang ngasih tong dah. Tidak ada. Kasih itu tidak pernah memikirkan yang tidak. Kasih itu tidak pernah memikirkan persoalan, pertengkaran, perkelahian. Tak kayak pikiri holongi. Tapi kasih selalu mengusahakan yang baik, yang indah, yang damai. Dakkari di halomo hokolong ni roha. Akan hidup tidak naking diturbokon mulu diulah hokona sadaon habedang diulah hokona sadaan dosdohuna merdosa di si. Aidang boy sirangon. Sudi patiki. Tahu. Kalau cede mahulahon unang mabunuh. Ino alai manakko boy inna kan. Dan bu dak tersiram. Kehidupan orang percaya itu yang hidup betul-betul di dalam kasih, dia hidup secara komplit melakukan segala kebaikan di dalam Tuhan dan melakukan segala kebaikan yang baik kepada manusia. Idok naking dosa do molo timpang. Dosa. Taulah monan habena saya Taulahum madongani nas asing nasik tahosomi timpang guhi ai di batama dok haholongi dong ngami dotson diri dan bui timpang atong iya nasadaan bui majui inna niat daung dan bui timpang ibana tapi dia harus melihat dan harus melakukan secara rata dan melihat kebaikan secara bersama-sama.
apalagi holong ni rohai diputihi marhiti turpukon imana mangulu di bagasan kepedulian sosial. Kamanginang ulolahi tatu kepedulian sangat perbu ini holongi roha. Holongi dong amir di so dirim ni apostol Jakobus ison. Ulolahi tatarengot tu kepedulian. Onna mara pertekiat dihita di masa-masa ni pandemion COVID-19 dituntut jujur secara hati nurani, memiliki kasih atau tidak. Saya jujur doni dok songonon na sederhana na molo tikibusur jolma dilean idahan berguna du idahan ni taong toahi guahon naman nun ibana giahan ido taksiliano ni dahat tu na butong jaladak marguna itiki butong alay liano masip anganon tiki halak male. Saat-saat inilah diuji iman kita sebagai orang percaya dan harus jujur. Selama masa pandemi saya selalu katakan seperti ini, jangan berpikir mencari peningkatan hidup, tetapi marilah bersama-sama untuk bertahan hidup. Imakiadano daripada songon dari Afganistanan noy ngaruh negara tot susah menampung aka pengungsi aka nasing penuh dengan penderitaan penganaian umarga pinahalu witeliki ya natuare ngaresmi be bendera Afghanistan terganti ya betapa ngerinya kehidupan itu. Mungkin kita dah ngapala songon hidupe, tapi bagaimana kita peduli dengan sesama, peduli sesama kita, songo perbu ini hapor siauni. Haholong irong kami, docot dirim. Pedas-pedas jami dari kita hampir sebulan. Hidup. Bolo dihaholong irong anna berarti dang disuka dia teh. Dan dibenci, iya, dan ditahin jahat. Asih pada soal mau naik songon nademonido, baru menjatuhkan inna kan, mulu idu kita song kalak na porsea, aduh, amaris wakka porsea onon, alai si pikiran na porsea, so kosong duduk ngapostol Paulus dotong. Ya, berakar, bertumbuh, dibangun di dalam dia nina masih urupan, masih hari bagi hamu jamita ison pas saya berdoa masih haehean nina asa molo didok halak parholong do nama kaholongi tuk sazupang godisila teni roha haruku ni roha doh akalan na asing tuk saronggo di si tahi-tahi nazat tahi-tahi nasuna dia tetapi betul-betul membangun memberikan sokongan dalam hidup jadi perholong ko hita menang daung hidup naik suku-sukun para sini roha do hita menang daung ayat perpudi di turpukot di dok ayuhum naso marasini roha ma tunaso mangulahu nasini roha namonang do asini roha maralohon ninna apostol Jakobus parholong ko manang daung para sini roha do manang daung olanina masih renuk konotak kamangenang molo parholong do
tarida mah sokalak na porsia hita. Tentu harus mencari kedamaian, keindahan di tengah-tengah ningguluan. Hidup badidok di bawil tahun asa tulu dan hawat sara Korintus 10 asa tulu dan hawat ahay nang idok isi haporseon pakirimon ahaw idok nobelga ahay idok nobelga isi ahay alay haholongod do. Karena apa? Puncak dari segala kehidupan orang percaya itu adalah hidup di dalam kasih. Sebagaimana Kristus mengasihi, memberikan nyawanya bagi kehidupan setiap orang. Saya ngamari suang ngulut tahun, saya tadok hupuji holong ni rohamo, saya nita mangedehon edetaya ya sia, alai dak taulahon holong nai, dak taparbueh honi. Tapi mungkin justru kita sebaliknya memikirkan hal yang tidak membuahkan kasih di dalam kehidupan kita. Anani ini jauh jami tauma tuhita. Mulai dok tema tuari minggu akan menginang pirmatodimnina. Karena apa? Di bagasan hapor syautu Kristusi tuk jalma mengadupi hanguluanon Allah hapor seota bui hita mangulahon naringkan doa kalan na asing sehingga setiap orang tidak takut dalam kehidupan ini walaupun menghadapi apapun. Karena apa? Tuhan mengasihi kita dan kita mengasihi Allah. Gebubui mahita mangulahon lomo ni rohani Tuhani alani ayat perpudi naking didok sihu moddo ninna akka naso marasini roha. Nani dok ngadisi naing manok tok kitaon mangului jala marsigatung tutuhani ai malua jala mangulu pehita daholan ala asini rohani debata. Kehidupan yang penuh ketergantungan kepada Tuhan, itulah orang-orang yang beriman secara benar dan setia di dalam Tuhan serta melahirkan kasih di dalam kehidupannya. Amin. Martang yang maita. Bola tema rohanami diho ale Tuhan Allah dengan basam doa sini roham dihami. Setoktong dipakulingi dipaingot tohami marhite-hite hatam ali Tuhan sitong maikom marperbuye haholongoni marperbuye ha porseoni so ngonak kana porse hamiliho natoktong maruzahadiho asa patari Tuhan nang dingulu nami makaholongi ho nang makaholongi dongan nami jalalani ha porsiauni do Tuhan dak tahu tak kami dang mabir hame di pardalanan ni ngulu namion dang bui dang adupan nami akan masa akan meragam di hanguluan namion ali Tuhan asi maroham patau hame urupi hame laho mangulahon akaulaon nadinggan parbueni holong siap parangulon nami ido na pinangidom siang ngulu ni akan aporsea dau Tuhan sian hosom ni roha late ni roha namar nida buhi alai Tuhan natakas patuduhon haholongon namamulin sian rohana sopola maribar manangisi pe ikut tahu haholongan nami boleh terohanami Tuhan ala di palwasodo saluhu ruas ni uriam boronginon partangyangan nahina suhuton ni wilayah 10 dohot wilayah 14 gaddama Tuhan
lasni roham dia karuas ni huriam mamasu-masu mahori sude paranguluan ne ruas ni huriam lumbobi Tuhan di tonga-tonga ni kesulitan nama sanuaing molope Tuhan mada buhami tuak kapangudzunan alani namasa di portibion urupi patau hami mulu pegali hami Tuhan unang bais rohanami majalo berita nauli unang bais rohanami marupon akan aposom napasahaton hatam saya patau pergugui hami Tuhan sudi ala ganuk zolma dangadong nasiko dia dopamu daholan ala asini rohami alani Tuhan padua hami sian uhummu mulajai serohan hami dingulu nami paringot tuha porseon nami doho siap pangulon nami tupos dorohan nami palua rohami Tuhan sian uhummu nama noktonge asa toktong boy hami Tuhan tinggil si pareon nami ubege hatam di tonga-tonga ni Joromon di tonga-tonga ni Huriamon unang dauro hanami Tuhan siap parsaoran doh pamujion napulin maradoponho alani Tuhan pergugui sudi hami parhaladom padita situa kaparhalado naso partohonan pulin mangulahon-ulon nami di tonga-tonga ni kesulitan non pos dorohan nami mardalas sudi nasa rumang ni pakubasyon nami na terdungduk kami jana terbaik kami Tuhan di tonga-tonga ni keterbatasan ni pasu-pasu masa do orwas ni huriam manang di dia pemaringanan apalah di bagansan tikyon marsangat Tuhan guarmu Allah Kristus Yesus Tuhan nami amin tapuji mah Tuhatta maredehita tapasaha mapiliata Yesus, aku
dina di banwa gijang sai binoro badia makwarm Sairo Maharajam sesau malomo ni roham di bang tongon songon dari banwa gijang leo matuhami saderio nangol siapari si sambalo sanami songot panesanam idosa ni dongan namar dosa Tuhan una kami tugi hotu pangul sunan padua mahami siapa ngaku ayo na punah rajam dota gugung rodi hasanga pon saliling-liling asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus holong ni rohani Dewata Mata doho persauran ni todi perbadiama nama ngaramoti jalama masu-masu hamu saluhuna amin. Oras mari kita sudi. Dihita sude.